Je ne me souviens pas de la mort de Casimir et d'Hippolyte. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas des téléphones qui ne sonnent plus. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas des supermarchés vides. Je ne me souviens pas des plages interdites, jonchées de suicides radioactifs. Je ne me souviens pas de la fin du web, des dernières autoroutes. Je ne me souviens pas du dernier reportage. Je ne me souviens pas quand j'ai arrêté de lire. Je ne me souviens pas des nano-drones de surveillance urbaine et domestique passant sous les portes par les voies d'aération, les narines et les oreilles. Je ne me souviens pas m'être gratté alors. Je ne me souviens pas. De l'adoption de la Constitution de bonne protection des citoyens votée par le décret de déduction démocratique des logements. Je ne me souviens pas des dernières nappes phréatiques. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas des contrôles inopinés de personnalité dans la rue au magnétique frontal, ni de ce silencieux pratiqué au nanodrone pour équilibrer l'espace public. Je ne me souviens pas de l'actionnariat obligatoire à dette variable pour sauver le système. Je ne me souviens pas des derniers avions de ligne au kérosène dilué tombés dans l'océan. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas. De mon dernier souvenir non refabriqué. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas. Du programme mondial d'amélioration génétique avec calendrier obligatoire homme, femme, pour les moins de 18 ans. Je ne me souviens pas du retour des usines. Des salaires calculés et réajustés en temps réel selon l'état du marché. Des murs soulignant les horizons. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas des alertes pour vol de personnes, vol d'enfants, vol d'organes, vol d'identité. Je ne me souviens pas des premiers votes hebdomadaires, de redressement démocratique tracé, obligatoires et payants, ni de la mise en place du vote par défaut en cas d'abstention. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas du principe des consentements postérieurs. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas de ma première PIAG, pensée intime assistée à distance par des programmes de développement personnel financés et créés par un partenariat public-privé. Je ne me souviens pas des implants électroniques de naissance placés 5 semaines avant l'accouchement. Je ne me souviens pas de la connexion silencieuse généralisée au moment de la déconnexion de tout le reste. Qu'on avait développé et utilisé. Je ne me souviens pas du remplacement des abeilles. Je ne me souviens pas de la correction annoncée du dernier bug, de la dernière erreur, du dernier mauvais rouage, ni de la disparition des sabotages. Je ne me souviens pas des essais de thérapie politique matinale à la radio par hypnose avec nano-injection automatique des molécules nécessaires. Je ne me souviens pas du système des obligations librement choisies. Je ne me souviens pas de la dernière loi. Je ne me souviens pas de la dernière cigarette. Du dernier colibri, ni de sa dernière fleur. Je ne me souviens pas du dernier papillon, ni du dernier pare-brise qui l'éclata. Je ne me souviens pas de la chute de la dernière éolienne, ni des horaires des marées noires. Je ne me souviens pas des chiffres officiels, ni des communiqués, ni des démentis, ni des erratums. Je ne me souviens pas des chutes de satellites de télécommunications, de leurs traînées bleues dans le ciel vert. Je ne me souviens pas. Du dernier rire. Je ne me souviens pas du dernier tract. Souviens. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas. De la dernière fugue, de la fin des départs précipités vers les hauteurs. D'ailleurs, je ne me souviens pas du dernier alignement des sommets, ni de la standardisation des dépressions. Je ne me souviens pas de la dernière édition du dictionnaire, du dernier mot créé. Je ne me souviens pas du dernier désir, du dernier accident, du dernier fait inattendu, de la dernière surprise. Je ne me souviens pas du dernier glacier, ni de la dernière ville. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas de l'amélioration des poissons. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas du perfectionnement de l'histoire. Je ne me souviens pas. Ni des nouveaux outils pour une pensée efficace. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas du dernier reflet renvoyé à ma face. Je ne me souviens pas de la neige fluorescente, pas plus que des giboulées radioactives de janvier. Je ne me souviens pas des araignées ailées, ni des morsures de coccinelles. Je ne me souviens pas.
Je ne me souviens pas de la programmation des forêts. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas du chien domestique, redevenu loup en deux générations, ni des cadavres de vieilles dames pendues au balcon haussmannien. Je ne me souviens pas de l'éloignement de la lune, ni des palmiers du pôle sud. Je ne me souviens pas des billes lumineuses remontant les canalisations. Je ne me souviens pas de la fin du don. Je ne me souviens pas des nuits sans fin, de la rotation erratique de la Terre, du rallongement des heures et du travail supplémentaire associé. Je ne me souviens pas de la synthèse du pollen. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas d'avoir préféré être hors du rang. Je ne me souviens pas de toutes les couleurs de la dernière danse. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas d'avoir vu une sixième fleur au trèfle. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas de la trêve pour échange commercial lors des guerres pour la paix. Je ne me souviens pas des logiciels de réalité affectée avec géorelocalisation des espoirs en temps réel. Je ne me souviens pas des mémoires reconfigurées, de leur mise à jour par acceptation automatique, des conditions générales cochées ici. Je ne me souviens pas de l'inoculation massive des hontes en bas âge. Je ne me souviens pas du brevet global, de l'infiltration des haines, de la conversion des pulsions. Je ne me souviens pas des algorithmes télépathiques à visée psychiatrique. Je ne me souviens pas des animaux sauvages, ours, loups, venus renifler les restants de pensées humaines. Je ne me souviens pas du recoupement des villes, du recouvrement des champs, du nombre d'étages des administrations, des années de procédures et de l'attente, de tout ce temps sur place, tout ce temps et de la soif. Je ne me souviens pas de la multiplication des banques, des facilités de paiement anticipées, de produits à forte probabilité d'achat. Je ne me souviens pas du pain reconstitué. Je ne me souviens pas du GPS à guidage forcé, de la sélection citoyenne des actes médicaux, du nivellement positif des discriminations, du relevé à distance et de la notation des familles, de la priorité énergétique donnée aux bases de données. D'ailleurs, je ne me souviens pas quel jour l'Internet fut interdit aux humains. Je ne me souviens pas. Des premiers substituts de l'eau. Je ne me souviens pas du recyclage des poisons. Je ne me souviens pas des hirondelles somnambules ni des mouches aveugles. Je ne me souviens pas des arrestations aléatoires à la recherche, d'a posteriori dans les ordinateurs des infractions les plus graves. Je ne me souviens pas de l'érosion des sens. Je ne me souviens pas du dernier « je t'aime » prononcé dans une série télévisée mal sous-titrée sur abonnement. Je ne me souviens pas de la dernière éclaircie, de la réglementation des tortures, du mépris comme préalable, du remplissage des 16 derniers octets, de la dernière fumée sortie, de la dernière cheminée dans le dernier village laissé à l'abandon des mousses radioactives. Je ne me souviens pas de la préemption sur les idées, des délits détectés sur le bout des langues, dans le blanc des yeux et jusqu'à l'arrière des pensées. Je ne me souviens pas des pèlerinages à Fukushima, ni de la dilatation du LHC. Je ne me souviens pas des premières perturbations quantiques, de la débandade des réseaux, ni des derniers pixels, pas plus du jaunissement des écrans. Je ne me souviens pas de l'empoisonnement des désirs, ni de l'effondrement des étagères. Je ne me souviens pas de la confiscation des identités. Je ne me souviens pas des fuites de matière noire de synthèse hors des laboratoires. Je ne me souviens pas des premières failles non maîtrisées entre multivers. Je ne me souviens pas des mutations chassées par les organismes de normalisation du génome humain, ni des brevets placés sur les pensées. Je ne me souviens pas du revirement des pacifistes, de la guerre comme discipline olympique, art, merveille du monde et vertu. Je ne me souviens pas du port obligatoire de combinaison pendant la saison des radiations d'univers parallèles. Je ne me souviens pas des incendies des musées. Je ne me souviens pas des résolutions sur les meurtres de masse, des hirondelles au printemps brûlées en plein vol. Je ne me souviens pas du gel des derniers grands ailes servis en cube avec un peu d'eau de vie. Je ne me souviens pas des premières neiges brûlant la peau. Je ne me souviens pas des premiers rochers transunivers explosant à l'intérieur des corps au hasard des ratés d'expérience. Je ne me souviens pas des oublis vendus par téléphone. Je ne me souviens pas de la dernière pomme. Je ne me souviens pas du dernier souvenir. Je ne me souviens pas du nouveau tracé des rues, du renommage automatisé des villes. Je ne me souviens pas de la spécification obligatoire des sexes.
Je ne me souviens pas de l'évaporation des lacs, de l'éloignement des marées basses, des rifts, siphons, brumeurs, d'océans. Je ne me souviens pas du fossile des forêts, de la saison mondiale, des tsunamis, du déferlement de sable. Je ne me souviens pas de l'arrêt, du calcul, des décimales, de pi. Je ne me souviens pas de l'élévation des villas, de leurs douves d'acide et des mitrailleuses robotisées. Je ne me souviens pas quand les algorithmes de gestion du risque ont décidé de ne conserver que les machines pour réaliser les échanges de valeurs en bourse. Je ne me souviens pas des API d'aide à la décision politique, logiciels mis à disposition des gouvernements par des entreprises privées dites d'excellence. Je ne me souviens pas de ces quelques hommes restés derrière les machines. Je ne me souviens pas du renoncement. Je ne me souviens pas du remplissage des doutes. Je ne me souviens pas des injonctions. Je ne me souviens pas. Par 100 000 pages écrites, serrées et annotées par des stagiaires et des avocats, des comptables et des dépressifs, approuvés par les comités ad hoc, désignés, nommés et reconduits en séance plénière et en différé, des pages contresignées par des élus d'un jour, traduites par des étudiants et des pessimistes, imprimées et mises en ligne par des humains ou des machines, exécutées par des élus d'un autre jour, conseillés par des conseillers de carrière et questionnés, chroniqués, commentés, analysés par des voix admises, enfoncés dans les chairs, dans toutes les chairs et dans tous les esprits, dès le matin, tôt au réveil de ceux qui, assoiffés d'un café soluble, pour les réveiller dans l'attente de réponses ou au moins d'une voix, d'une consolation, avant de rejoindre les extérieurs brumeux des villes mécanisées, programmées, déversées, en bitume fumant sur toutes les surfaces et à l'intérieur de tous les cœurs de ceux qui rêve encore, je ne me souviens pas des brumes acides dans ces matins, là, d'ombre, quand les alarmes sonnent encore et que les patrouilles n'ont pas terminé de ramasser tous les errants, quand les parkings abandonnés résonnent encore de coups et de cris, quand les hautes fenêtres de quelques bâtiments inaccessibles sous surveillance brillent encore de jouissances facturées, de transactions chiffrées, de pouvoirs partagés, de communiquer, diffuser, quand les oiseaux encore en vie traversent ici ou là en boitant, à la recherche d'un terrain où se protéger des brûlures du jour et de l'altitude quand l'atmosphère pèse. Je ne me souviens pas glisser dans le sang. Je ne me souviens pas de la régulation des pauvres. Je ne me souviens pas du trafic des joies. Je ne me souviens pas du suicide des enfants et de la fourniture d'un remplacement cloné payable sur 12 ou 24 mois, 15,3% TEG. Je ne me souviens pas du suffrage universel devenu compatible avec le meurtre, ni de l'extermination des brutes. Je ne me souviens pas de la dépixelisation de la réalité, de la compression zip des illusions. Je ne me souviens pas des rats énormes ne pouvant plus vivre dans les égouts et dans les caves, peuplant jusqu'au toit leurs yeux brillants, affamés, organisés, dévorant chiens, chats, chevaux errants et nous regardant avec assurance. Je ne me souviens pas de l'effritement des façades, ni de la chute des toits aux cinq tranches en porteur de la nouvelle peste. Je ne me souviens pas des opérations irréversibles. Je ne me souviens pas de la privatisation des rues et de la justice. Je ne me souviens pas de la réglementation stricte des régulations. Je ne me souviens pas de la traque du dernier écureuil. Pas de l'amélioration des races, des tests et des échecs. Je ne me souviens pas des plaques en laiton communant les fleuves asséchés. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas de une banque, une armée, un peuple. Je ne me souviens pas des calculs sur nos vies. Je ne me souviens pas de la synchronisation universelle des heures de production. Je ne me souviens pas. Je ne me souviens pas du taux de convertibilité de la sueur. Je ne me souviens pas de l'assassinat des justes. Je ne me souviens pas des dérives faites cap. Je ne me souviens pas du dérisoire de dire. Je ne me souviens pas des haut-parleurs partout, du tambourin permanent sur nos crânes jour et nuit pour que quelque chose entre et n'en sorte pas. Je ne me souviens pas des traces d'ongles sur les murs, tous épurés jusqu'à l'intérieur des crânes. Je ne me souviens pas des dialogues dans le bruit, la haine pure. Je ne me souviens pas de la violence telle qu'elle empêche qu'on la dise. Je ne me souviens pas des ruines qui s'effondrent sur les corps abandonnés. Je ne me souviens pas être aussi, moi, fautré dans la fange des pensées. Je ne me souviens pas m'être aussi laissé faire. Je ne me souviens pas avoir suivi. Je ne me souviens pas avoir frappé. Je ne me souviens pas en avoir été ivre. Je ne me souviens pas avoir crié avec les autres, avoir chanté avec tous,
Avoir été là comme tous, je ne me souviens pas de la facilité de ça, de la course, tous ensemble, corps serrés vers un objectif invisible, à cause de la foule, mais certains, à cause de ce que disaient les haut-parleurs, la radio, la télé. Je ne me souviens pas de la certitude d'arriver quelque part et d'y crier avec les autres et d'être là, corps parmi les corps, voix parmi les voix, poids dans le poids, cellules dans le corps plus grand, plus solide, plus permanent. Je ne me souviens pas de l'oubli de tout ça pour pouvoir dormir. Ensuite, je ne me souviens pas du reste, je ne me souviens pas. Je me souviens